ลอยเตโฮตุนิขัวทุสิมทะใช้ความเทียดำในปีวะพระกายเยซูคริสต์ทางไว้นอมแหนลังลอยเตโฮตุนินอเวลินฮิจิเชนละหินกหินเลมกิโนเวตุนิขัวอิหินเซดิวฮีอหิเลนิร์มาทุสิมอหิลอยเตโฮนิร์มาดิเตอร์เจนฮีอิมันข้าจิดิวจงตะสันอาอุมินเลฮิจิเอชจงฮีอินามูข้าดิวจงตะสันอาอุเมอากินเอวไลจุนฮิจิวนสอบนฮีบาจาระอันจิมามาอินอหิเลตัวฮีอิปิจิเป็นตะอหิตเดมMarket value 60% akonin akinemin 6% chanbovin lotan bazar dunga he nirma he kimulo ahi tadem nati mai the ahi hiti chu anahikil lohil ahi nirmahin semdo tu Karsanbhai Patel hi tunin zong India gam sunga mihau hol a khat ahi la etida na ama hi mihau hol a simhin alai ham athu sim chedan abon cha hin seidiu ahin hi je chun alung ke ya inangai divin tem hi ve chule nirmagar lungsit le ngai lut jala nirma detergent hungkon do dan jong ngai ding anahai mil hi be in het na hi chi na hi loiti ho hi che thusim hi 1945 kumin ahung ki panin Karsanbhai Patel hi 1945 kumin Patan Gujarat muna anapingin apamin su ahi le Khodidas Patel ahin chule lowball mi ahi genthai ta ahi wangchun Karsanbhai Patel chu phatake chan lekha asim sa in chemistry a BSc achai sa in ahi Khodidas Patel kinep na chu ahi le achapa Karsanbhai hin lekha sim hin chai hin tin to mun khat be hin mule genthai na ho jong hungbe jin te ti hi anahi Karsanbhai Patel chu sumkol ve lang sanga lunglut mi anahi ki ne hinla apa kinep na bang chun ama komsom ni lekhat athinin chemistry a BSc ahin chai jowin laboratory khana lab assistant panmon khana na atong tan chujawin lalbhai group ho cottage mila na anatong ki nin ahi 1961 kumin Gujarat government noya Department of Geology and Mining a to mun ahin mutan hichi to mun ahin mu a kon chun ama ho insunga tumlapai din mun chu ahung hoi jeptan ahi 1969 kum India gam sunga financial crisis tumlapai din mun HAHSA laita anahi khan mi ho HAHSA theidan chu nise a ne ding lo thu tabangen anahi hichilai ta achu won sop na sabon ho jeng jong chu aman tam in mi tampin ki cho zo ji ta povin ahi hije chun mi won sop na ki cho zo lo ho chun chi soda chule s won sop nan anamang ji un ahi hichu Karsanbhai Patel in amu do a kon chun won sop na sabon man bai man lom cha sem do ding chu agel tan hi hiti chun sunteng office akai ji in la ting le sabon sim do na ding chun experiment abol ji tan ide chun ni khat hi achanu nirupama hi school kaya achi ahung kile lang hin kar khanin atat khan ji chun achanu hin kho chu anabe lo tan ahi nirupama chu Karsanbhai dinga chu achate la along se pen ahi ji chun Karsanbhai chu nasata in atong khatan ji chun achanu min chu banoi jin ahead jing thei na diu hil khat achanu mina bol do din akigel hatan hiti chun aman jong won sop na sim do ding chu ahin ha bol che tan experiment abol jing bang chun lo sap na anei jingin hinla aman jong ngade lovin experiment chu abol jing tan ahile achainan detergent sim do thei na formula chu ahin mudo tan aman won sop na asim hi phosphate jawlo ahi ji chun ahoijin aphalen ahi hichi won sop na detergent ahin sim do chu nirma asa tan ahi aji chu Karsanbhai hin achanu nirupama chu ngailu ta a nirma tia anakoji ahi won som na asem do a cover chunga jong chun numei chapang lim khat jong akojin hichen numei chapang nu lim hin nirupama ve sa na a akoi ahi tun product chula asem do tan itikizu ding ham ti chu ahi kitan je chun retail dukan ho aki hopin ahi le koi machan pupi in jong anagel pi povin je chun ama ding chu lampi ni bo a tan khat na chu ahi le athil sem ho chu apai manga office chu phateke cha kaijom ding ham ani na chu ahi le product chu o a intina zu le ding Karsanbhai Patel chun intin chu na zu ding zo chu ain kilen zo tan min a cho ding hinam ahi lo le min iti
feedback hen pi diu ham i ho jong gel lovin eti chun chingka tiang office achi masangin cycle product chu apun azu lele jitan he office azu na lampi a injo se ho ko ma chun ama product chu azu paji in a he akipat til chun koiman an he thimpun hinla ahin ki cho owa ahin man pha du chun nirma phat dan chu ahin hetawin amang ho chun akom avela ho chu nirma phat dan chu hungki sei pi tu tawin a hi le nirma chu a market hung hoi le tan alol hin theina chu a hi le won sop na chu phat keu hilowin aman rong bai ki na a hi chipe na chu Hindustan Unilever Limited in Assam Sarf hi market na achela ta anahi chipe na sarf kg khana dangka somle thum anahi lai ahi tai hi je chun migen the ho cho zo anahi lo anahi Karsanbhai Patel in Assam product nirma manchu ahi le kg khana dangka cheng thum bo anna sa in aji chu mizo sin aki cho zo nadia anabol ahi hibang thil hoi chu manbai cha amuji uchun mi atam zon nirma chu ahin mangtawin nirma chu ahungmen chetan amin che nahi a product hoil ji le aman bai ji se hilowin Karsanbhai chun hitin anaseye nirma hi namanuwa bon athien thei lo le nasumu abo na kale ki ding ahi ti asei ji jong din ta san a ume hita mga garanti api ngam ji chun mizo sen nirma chu ahin ta san tawin hiti chun ahung che chen nirma chu in tinin ahin mangpantawin Karsanbhai Patel chun sumjong ahin hamutan hiche atong sumho chu a business ball nama ma in amangki nin ahi hiche lolin na chunga hin Karsanbhai Patel hi aha thanop di pon ama hin hoblen ta le banoya zo do theya ding chu anade ahi alang khana government na tong jong hikit hi che chung cho na chu nirma sem na hop khen na le marketing jong achang se a bol hikit hi je chun anato na a jong phatike cha tong thei talo alang khana a business bol a jong phetake cha bol thei talo hi chun aman nato na khana bo focus bol din akigel hatan kum thum jowin 1972 kumin government job tolop hoita asad na chu resign akibolin Ahmedabad khopi koma factory new cha khat ahongin mi phabek agojin manufacture distribution le marketing chu ahin pantan he hiti chun ahung che 1988 kum ahung phun le nirma hi market na renlen ta ahung so do tan he hichiaga het the khat chu phat chom chasunga nirma chu itida na market na hung popular do ahita dem Karsanbhai Patel hin khopi chom choma jong zo do ahi theina ding chun nirma chu radio a advertise bolding lungel ahin nejin Purnima Advertising Agency hoto 1975 kumchun collaborate anabolin hichia konchun tapki pasan nirma hi som thum lenga sungjen anaki mangin radio a advertise ahin boljawa konchun Gujarat pama honjong ahin hetawin hijong le sarp masanga chun asot joji pon aji chu dukan to hon azo la jodiu hinam tin jong lungkham na anei ki nun nirma chu dukana tampi ki koi henlang ki zu laki hi le ti jong agelun aji chu hichilai khanga chu sarp hi mizo sen et sa khat anhi sa hi hi chun dukandar ho chun nirma ala tiangule aman chu full payment abolji povin hi chun company chu nasat in loss ahi ji in 1982 kum chun Karsanbhai Patel hin hitia hi achi chi le bankrupt kahung hi te ding ahi ep ki bol le dukan nei hon hi product hi full payment bolin aki cho thei di wem ti lungel ahin nei tan hat so ta agel nungin lungel tha khat ahin nei tan ama sa penin market na ama product zo la lo se chu 90% ale la do ki nin chu zo chun company chun sab ki pasan nirma tvh ahin boltan hch achun hema jaya rekha chule susma ti ho ahin jaw sa tan hch hin ade se na female audience ho target anabolin chule hch hi
analo thing thain ahi azingin dukan ho a NIRMA hol ngen ahung hitan hinla market na NIRMA mulowa no mo sa akile zong atam tan ahi hiye chun dukan nei ho zong alung akham tan itikibol le gang chalin NIRMA chu akimuthei dem ti ahi tan Karsanbhai Patel in hiche strategy aman hi abol khat in ahi NIRMA dukana anakoi nomlo le full payment anabol nomlo hon zong advance payment bolin ama product chu akicho pantabin ahi ye chun company na sata in atungin aton keu hilowin market na zong NIRMA chu ahung popular tan ahi 1978 kuma NIRMA hi low income market na introduce ahung ki bola hi Hindustan Unilever Limited hin premium market na ama monopoly hi create anabol man ahitai ye chun Hindustan Unilever Limited senior executive kanin ama ho competitor danin NIRMA hi anegel pon NIRMA target hi low income ho ahin ama ho target hu akibol nom poi anatin ahi hinla NIRMA ahung lol hin tope dan ho chu aven ahi le Hindustan Unilever hodinga chu ichat ta khat ahung so do tan ije chun mipi ho lunggela chu ilman bai ho hi aphapoi ti hi phunpi ding lunggel agyal ji uchun hichipe na actress min thangta Kavita Chaudhary h abol saun hichi h akona asai no mo chu ahile ei ho product hi NIRMA sangin aman tamjek zongle market na dia aphapen ahi ti chu Hindustan Unilever Limited ho seido nom ahin hinla hichipe na chu mipi lungsunga hi NIRMA bo anachenga hi ta ji chun hichitabang h ho chun e macha akhoi ko kyau zo tapon ahi one shop na NIRMA washing powder chun market na lolin na ahin nei zo phat hin company chun NIRMA detergent cake hi 1987 chun launch ahin bol kit tawin ahi hichi jong aman baita ahi na chung chona a product jong hoi ki na anahi hitia chu product hoi launch ahin bol bolun ahi le kum 1988 chun market na 60% share capture hin bol zo tawin ahi 1998 kuma ORC Rural Consumer Panel in survey abol dung jujin NIRMA brand hi tuya aha jun pon chule sabondang ho to tedia chu NIRMA hi ahoi pene anativin hije chun consumer hodin at shot pi manthei ahi na bana hoizong ahoi ji 1998 kuma market na 66% share capture anobol zo NIRMA chu 2015 ahong hi le 12% chan in akhinim su in chule 2019 ahong thun ki le 6% share ahong nem su ki tan ahi ahi le ipi ati le NIRMA brand share hi hitia hi nem su ahi tadem hitia chu Hindustan Unilever Limited hon NIRMA chu avet vet lew ama ho HINKHO khup danun a umtan hije chun low income market na lut ding dan ahin ngai to tawin ahi hiye chun ama hon jong 1988 kum chun will detergent introduce ahin bol tawin hichu NIRMA to direct a market na competitor akite pidan nin ahung umtan aman jong NIRMA to kibang hiu howin asa tawin hiti chun Hindustan Unilever Limited ho chun ahoy dan le aphat dan ho chu advertise ahin bolun NIRMA customer ho chu uimang ahin gotawin loila paite ho hichipe na market na NIRMA akite pichu will se anahilo ahi market na chun competitor dang jong ahung so do kitan hichi detergent min chu ahile ghari detergent anahi 1987 kum chun RSPL hon ghari detergent hi ahin sim don aman jong hlom cha ahin saun ji chu mizo se akicho zo na dia aman hloma anasemu ahi ghari detergent launch ahin boldan ho hi iwe le NIRMA strategy banga ahin bolun ahi competition bol piding ahung tamphat chun NIRMA in ama ho product same hoi be na chung chunin product tha same bedding ahin ngai to tan je chun 1990 kum chun NIRMA in isil na sabon launch ahin bolin chule hichipe na actress min thang Sonali chu advertise ahin bol sa tawin ahile washing powder NIRMA popular ahi bang chun Chondoria sabon NIRMA jong popular ahung hitan ahi hichi strategy aman ho zo se chu NIRMA ding chun lolin na chule summu na chu ahinan hinla manhlom cha il asim ho chu long tama dia iwet le NIRMA ding chun man na phata ahung so do khatan ahi
hi manlom cha product asim ji uchun market na chip brand asolo tan hi chip brand ti a kisei ho ako na on thol thei na ding chun Karsanbhai Patel in jong premium segment azong boldo ding ahin go in super power NIRMA blue launch ahin bol kit tan premium detergent asim do jong chu kumni sungin market ahin lo tan hi hichijowa kon chun NIRMA in shampoo Colgate NIRMA chi sut sol hichiho tai lovin jong product tampi launch ahin bol tawin langkhana Hindustan Unilever Limited in jong NIRMA in market alapi na ho chu nungla te ding to gon anei tawin advertisement azat abol tawin ahile 2000 kum honglun ding kon vel chun market na NIRMA sangin will ahong che jotan will detergent chu number 1 in ahong tan ahi NIRMA ahong nem su lo na hi will in h azat abol ji kyo Halloween NIRMA chung changa mi pi lunggel jong ana chuma anahitai low income market na sum anamu banga hi premium ahin anamu zo po na hi hije chun chip brand a akimin wo hi ana sumang zo po na hi mihim achoding ahong tam che dung zuyin product ho jong azat market nin ahong su tan NIRMA hin sabon ho a cover jong a khel khapowin et jong a khel khapowin ahi NIRMA hin market na huinundan khel le customer ho lunggel khel dan jong ahin hedo tawin hije chun NIRMA in a business chu zat chomin ahin khel tawin ahi kum 1995 in education lang sanga luding lunggel ahin ngai to tawin hije chun Ahmedabad a NIRMA Institute of Technology established ahin boltan chule 2003 kumin Institute of Management chule NIRMA University of Science and Technology ho chu ahin sem do tan hitia chu business danga lunggel ahin pi a main business achun lunggel aha pi be tapon hije chun ama competitor hon aphat chompi leun ahi 2007 kum chun NIRMA in US based natural soda ash producer Shelless Valley Minerals chu anaki cho do kitan hiche aki cho jowa kon hin soda ash producer hol a leisit chunga dingin asagi channa aphajo tan ahi hiche jo hin NIRMA in nimbol kiti mun Rajasthan gama cement factory khat tungdo kitan ahi amin chu Nuvoco Vistas of asa tan ahi hiche cement factory hi Karsanbhai Patel chateni Rakesh Bhai Patel Hiren Bhai Patel in avet kolhon ahi tuni ko hin Nuvoco hi India gama din fifth largest cement maker ahitan hichijowa kon chun NIRMA group to Lafarge India cement maker company ahung ki go kit tawin leisit chunga dinga Lafarge hi cement maker la Alin Pen India unit chu ahi February 6 2020 kumchun NIRMA group min Emami cement chu 5500 crore in anaki cho do kitan ga bedding chun business dang ho chu ahoi thei hlenan hinla ama main business NIRMA chu kem su hoi jeng tan ahi aji chu ITC Unilever Godrej hotabang ampi akitet pi theju ahong su do gama anahitai hichi hose se ga te la kit ding kiti chu HAHSA ta ahitan hiji a chu NIRMA hin platform chuma na aha to zo dan ahitai uni hin NIRMA group hin NIRMA detergent le cement chule adang dangin na atong jingin ahi koima a support ding behela hichan ha zo hi le bailam ta wang ahi poi dunia Karsanbhai Patel nei lago hi 3.45 billion dollars ahi tinjong akiseye tu ahi ama hi kumsom get thing ahitan la ama lunggela tiltha tha boldo ding ngai to na amazing thei ho hi ei ho dinga kihil na phata chu ahi tunia ama thusima ko na til boldo thei na ho isim do ho bangun ei hon jong kihil na a inei juba tiltha tha business tha ipo do thei diu ei sa na jala hi che video hi in kisem ahi tunia dingin Karsanbhai Patel chungchang isei theu chu hi chan chu hi ta hen lang chai na ge ya ei na ngai pi ho hatina eine support jing ho na chung chewa ki pa thu ka hin seje hat kit le video tha khat to ki muto taw hiti damsel tawen na bon chabin